ГъалгъатӀи ссар МахӀачкъала. Студиялуву микрофондаличӀа буранна Сапижат Умарова. Режиссёрнал пульталичӀа бур Светлана Сайдусенова. Буслай буру цӀусса хабарду. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов хьунва укьуннай республикалул цаппала муниципалитетирдал кайули читуращал. Избербаш шагьралул бакӀчи Абдулмеджид Сулеймановлул кицӀбуннай республикалул инвестициялул программалин бувну шагьралул канализациялул сооружениртту буванни чӀи дурщиву 4,902 бачӀисса миллион къуруш арцул. ЧӀурчӀав буннай объект бувну къуртал бувну гъанса чӀумал муттали му тӀитӀиндишиву. Сулеймановлул ххи бунни 90 буллай байбихьушиву даргиял театргу. Ми давурттан бюджетравалли чӀи дурщиву 23 миллион къуруш арцул. Рамазан Абдулатиповлул кицӀбуннай чарабахъа дузалдуван аркиншиву цила багьайкунсса шартӀру хъуннасса ва чӀивисса ишбажаранчишиву хьхьичӀуннай дан. Мунил ххисса зунсса кӀанттурду дузалбантӀиссар. Республикалул бакӀчинал мукулна чӀурчӀав бунни хьхьирилий зуманийсса Избербаш шагьралул потенциал гьаздуван аркиншиву. Каспий хьхьирилий зуманий шинай-шинайн бигьалаган букӀлакӀисса халкь чӀявухъанай бур. Мунийну гьашиву къадурну жува аркинссар республикалин инвестортал кӀункӀу буллан, цӀуцӀусса гостиницарду буллан, куну ххи бунни Абдулатиповлул. Къаякентуллал райондул администрациялул хъунама МахӀаммад-Эмин ХӀажиевлул бувсунни, район хъун мурчӀинайтту гъаттарая бувривха ва хъуруду гьувриха зийдушиву. ЦӀанасса пурттув республикалий чалишнуннай дуссар теплицардал хозяйстварду дулалуврил давуртту. На мукӀруну ура Къаякентуллал райондалул агьали ихъирну захӀматсса, ххирасса, зунчисса бушиври. Гьар инсаннал личӀийдуван аркинссар дагьайсса арщи. ЗахӀмат буванчисса инсаннал чӀарав мудангу бацӀан аркинссар, куну кицӀбунни Рамазан Абдулатиповлул. Дагъусттан Республикалул захӀматрал ва багьа-бизулул министр Расул Ибрагьимов ивунни «Машук-2012» Кувхсунил Кавказрал жагьилтурал форумрайн. Ибрагьимов хьунва укьуннай Дагъусттаннал делегациялущал. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов мудангу жагьилтурал чӀарав авцӀунуссар. Республикалул ххайрну зузисса жагьилтурал дайдихьурдан кумаг буван хӀадурну уссар, куну кицӀбунни министрнал. Хъирув министрнал халдунни «Машукрай» гаккандурсса проектру. Яла хъуймур ургъилдунни багьа-бизулул чулухъуннайсса проектирдах. Дагъусттаннал журналистал гьурттухьунтӀий бур «Моя земля – Россия» тӀисса информациялул ва хьхьичӀуннайшиврул конкурсраву. Гьуртта читураща пхьянтӀий бур цӀанасса заманалул шяравусса кулпатралла жин, агротуризм, касмурду санатру ва цаймигу суаллан хасдурсса цалла давуртту гаккан дуван. Микку гьурттухьунчи миннал заявкарду тӀайла буккансса чӀунттигу шанна нужмар лирчӀун дур. ЦӀанасса пурттуйнин кьамул бувну бур шану гьазуруннай ливчусса Арасатнал 72 регионнайсса давуртту. Арасатнал кӀулшиву дулаврил ва гӀилмулул министр Ольга Васильеващалсса шалавгу Арасатнал Нитти-буттал собраниялинсса суаллу кьамул буллай байбихьунни. Нитти-буттаща пхьянтӀиссар министрнах ва жамигӀятис гьакиншиннарал вакилтурах ЦӀуххин школардал системалул даража хьхьичӀунмай буврия. Шалавгу Арасатнал Нитти-буттахал собрание гьашину мукьулчинни тӀайла дуккантӀисса. Му тӀайла дуккантӀий дур видеоконференц-связьрай. КӀулшиву дулаврил ва гӀилмулул министрнахьул суал булунчи манаща пхьянтӀиссар министерстволул сайтрайн увххун цала суал гикку кьабивтун. Дагъусттан Республикалул миллетирттал библиотекалуву тӀивтӀунни «Мудрец из Цада» тӀисса выставка. Экспозиция хас бувну бур цӀадургсса Дагъусттаннал классик, Ярусаннал миллетрал литературалул гьанибивсса ХӀамзат ЦӀадассан 185 шиврин. Выставкалий бур авторнал луттирду ва гаккан бувну бур шаирнал гӀурму цукунсса бивкӀссарив. Утти спортрая. МахӀачкъалаллал «Регион» «Динамо» ва «Анжи» Арасатнал футболданул дивизиондалул ххёлшимур турданий хьуна дакьинтӀий дур Нальчикрал ва Ростовлал командардащал. ЦӀана МикӀрайгу команда дур турнирданул таблицалий 11-шинмур ва 12-шинмур кӀанттурдай. Дагъусттаннайсса зуя тхэквондист гьурттухъанай бур жагьилтурал даниву тӀайла дуклакӀисса Арасатнал первенстволий. Цинавппагу ми бящаллаву гьурттухьунни 60-шиннай ливчусса спортсментал, Арасатнал 70 регионнайсса 12-шинна ва 17-шиннавун бияннинсса жагьилтал. Дагъусттаннал футболдани укку Шамил ХӀасановлул Норвегияннал Тромсё командалул клубравун ухханссал кьутӀилий къурбас дурну дур. Лавкса пурттаву Шамил ХӀасановлул «Анжи» командалаву хӀуртта хьуну ур 19 матчраву. Жи буссарду цӀусса хавар дун.